Олунюан сеттис күнігер жакускайга бир күн регионнар кердларнағы этнопоп ыры күрәған кайлақтарын бұғар яқтыра. Білген ыры күрәға салғаннар манна бәе регионын чейін 11 ырыхыт көміскүр. Сақас реттен ырыхыт қомышчуд Айсына Мосов күттар. Аспыт үс неделетағы коластағын түмігінен Айсына Мосов инни кейер. Күрәға түміктүр ғалы кәнсерге күттатчылар регионнарыттан 10 жүлдүр сүбә чилене келеға. Ысымыз коластағын түмігінен 10 жүлдүр сүбә көрүтінен 2 кайлағы бұғар яқтыра. Бұ кейхе күттатчылары күтті эстрада театрын артыстыра, дуэтінен ұлықтыра. Бұ неделенен эфир бұт бүтер, тока коластағымы пұла олыны 15 күнгер тоқтуақтақ. Рығыттар бұт тағымы үлдік, олық бей бәуі долгы бұт кәті әбет, онына жүрілер кәліне барылыры, қаддақ болыры, оны кәті әкпет. Башқартастамтан Нур Даутов, заслужен деятел искусств России, Республики Башқартастан, он член жүрі кәліе.